Cuimimi le gawn agus le mórbas bhirtbáil den Acadamh Mhic Suibhne chéna fíringe a gahar na bliana seo le haring. Dóna Lihan a bhí mar bháil den náid dara agus gohúr ó Calais a bhí páirteach na náid Calaivíochta. I measc go compánig is na dáibhna ag súla seo, bhí gradam ó mós agus meas Hanna Berta ar réan. Mar ba bhór ag na bhuiile an Sanolas agus an dain tuiscint a bhí ar réan. Ar chórsaí dara agus Calaivíochta. Bhíidir dechaintach, dechríoch agus declúteach. Bhí ceann leor réan na hisisiún lí ná dúr an céil, an cultúr, an tangan agus an tíorrá. Bhíoh íomh an cháde a tháinig ó Lihan, nuair a bhíoh bolla in a láimh aige, nó a bhrán bhíon á chanaide agus mar an gceanna clúr a canan. Nuair a bhíoh gabhain ar naistar aige, nó giota seanachas á aithris aige. Bhíoh a íomh gáirde céanna ar aig. Fágan amás asnamh agus é cinnteach ar an goléir. Is éar an Acadamh agus má héimiid uingid ar réan anocht ar an ocáid bhíon túla seo. Le cuiní darabh dríochtúla. Solas na bhlachas agus raibh na trínáide, na chanaí agus na pónan i gcathair na láide. Tá dáibh nuaig feinú na bhíon leis, an dáibh fuilimh. Misris scoláide léing is agana, seanós na chlí. Is é an neart na bhachan, is íonstra na chlat. Gach paníomh na chuile casamh, gach scéal na herban siar. Mór mo bhrá den ithe ársa, ard mo bheas ar ís agus críanacht. Géir mar airc ar strachanama, mín mo bhelt ar nithe nóa. Díam chúdach fe bhreacht na fíringe, ún mo bhíon fe smacht na chéird is dábh. Is scoláirí na dáibh fungre, an bhfuil airlih cofagubh. Tagadh for néirlih in ar láthair. Brunamart an carbad seo, mar chóra ar an túlgas agus an óra tá bronta ag an náid fan na bort. Bí úl iad bhíon fe smacht na chéird is dáibh. Misris scoláide léing is agana, seanós na chlí. Is íon ceol na bhachan, is é an bhadaracht mo leat. Gach focail na chuile casamh, gach scéal na herban siar. Mór mo bhrá den ithe ársa, ard mo bheas ar ís agus críanacht. Géir mar airc ar strachanama, mín mo bhelt ar nithe nóa. Díam chúdach fe bhreacht na fíringe, ún mo bhíon fe smacht mo chéird is dábh. Írim ar fadar ó réada cúntas garad a bhór doing ar héir an dáibh abraníochta dúchsach, ar ceann na néirlih na dábhe. Bhfuil an dáibh abraníochta dúchsach sa bhíon bhá bhíle, agus anna chuid ibre agus taide déanta bhí áhin ar chana abráin bhúscríí. Abráin bhuiid cuideacha os cún sin ceam an líis. Táin orbánis na sean abráin seo dar tidal séir an dáibh abraníochta, bhá bhíle go dáigh sa seach fáilseachtaí. As a bhaiciam eile, olah le fáilsú. Tá ceanú leabhar ar chanósan féin a cheachú agus a léamh cruthú bhí na láithna bhuaire. Chomá leis an tá rointas na tlúiascí fáilseachtaí. Ceannacha cucuoine marí cheopáin, dis go dúbailte. Ceann eile ó cúlé go cúmbóla leis anna sé go le bhráin áitiúlair. As ceann eile iscí náti léire, atá bunathe ar a réalt éirí cúmní chunna. Má bhá cheart an international abráin túlsa go bhíon na bhéil albain agus an tríú ceann de abrú ag ar mráireach albain go lár na bhuaire. Tá an clár sopairthe do seo chana féin, agus lár na bhuaire tá tafada síochna bhíon ar bhuaigh scéil dar an bhráin féin. De bailíochán eile abráin bhúscríí. Tá mórthéir atá geann de síochna bhíon agus bhfuil méid anna bhródúra sa sinné bailóg sa bhród seanna hafad ó chud na cruinne do bhrána fetíthaid féin. Agus tá misúil lena seo heolar an deir na bliana seo. Tá mí sásta bhfuil géirí go marí agus bhfuil bail fóbalín. Fáiltíonn an dáibh abráníochta chúchasach rin bhuail nó. An dáibh star a chúchasach
Bishop Scalar Lane is Agana, Shanos Maclee, is Star Mavachel, is Quinnis Maflat, Gach Gniv, the Chilig Hassaf, Gach Scale, the Herabel Shear, More Mavrad, the Arsa, Odd Mavas, Ish, and Crenot, Ger Marar, Strahanama, Mean Mavelt, and the Hanoa, Dia Mahuduk, Rat Nefiringer, Oon Maveen, Fesmacht, Macared, is Dive. Irmer Hall Heather, Erlef and Dive Dara, Kuntus Garden of Worthdoin, Hair and Dive Dara, Count the Diver. But on that style that I want to finish the whole million, August, another trade again to the ring. Nihaba and Star Gcúil, Acadamh and Star Nation to Homa. Tacovan the Search and was read, when Clifton having Bugna Clifton, August Tacovan the Talon, Bugna Clifton, Homa. Tawaha Shandal lived about the wood and rate having, he had the shaft of the town. I was coalition, I started into the other, I was stand Harmon Robinson, Clifton having. Tá stair do údar baile bhúr na cortha a dul chéile, agus le déanaí tá stair agus cúntas hé á bhuine de ferstin mór na próisteise, de sin an dochtúr dul líonse tá sé bhfuil tá sé beagnach críochta Na cúpla bliain agus a láthair na huaire tá taide a dhéanamh hana réilí bhoglasan. Obair bhóil na dránach se an taide se. Tá na mílte dá sínse corrán na breis agus míle gile blian, ach níor cruúgan chéadleacht anóid go dtí 7 go nócha héan. Agus tá an scéir tá staid clinge mar chuid táchtach den daide sin. Tá sé mar aonagin an taide céan a dhéanamh chana réilí dún dá réilí mar a bheith réilí bhoglas an críochta héan. Agus tá sé mar chuspáirí chomá, breis an ucha agus taide dhéanamh láthair arsan le bhabáil na seanna chlóna. Agus beidir mar ach an scéir ná biste an bua, gur obair dheonach na sean obair sean go léir, a tá siúil ag na ceir darna. Agus ba tíam an dar stair ar an bhuiil nó. Tá fógur an sogam ó ná stair, fógur a táchtach tá súil gúgúdach ar airde. Tá cathal brú i teachta cuair go dtí an dar stair, go dtí an dar stair ar an lún an 7 Lá Lúnasa ar a 8 chlog, sin caithtíos an lúin se chuin sa bhuilan. De bhí beth hanathe cáiliúil í an gasa, beth gur a bheith na bahara le ní chogan na Saoirse. Bhína go son, bheith son tréal amach síne agus cathal brú. I réon dó, ná go méid pís a cainte anna hinúil le túirt ag an bheise sa bhuilan an í sin, agus beag fáil agus fihe go chéine. Dhearad ar mar sin, gan deanú a dhéanamh ar an í sin dealhain in 7 Lá Lúnasa, caithtíos an lúin se chuin ar a 8 chlog sa bhuilan. Sin a bhuilan.